Mona Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi evangelist yankomalizani omwe akupitiriza kutifotokozera nkhani zokhuza coronavirus network ya 5G komanso lemba la chilombo kuti kodi nkhani zimenezi mogwirizana masiku osirizawa baibulo likuti chani komanso mulungu afuna kuti inu ndi ine tizitani. Dzina langa ni Jone Mulimbika. Bwanji evangelist yankomalizani apitirize omwe adalekeza paja. Takulandiraniso chigawo china uthenga wabwino wa ufumu wakumwamba pamene uchita ndi mutu wa COVID-19 5G ndi lemba la chilombo. Bale masiku akutsetsereka dziko lapansi, zochitika ndi zambiri zikufunika kumakhani nthawi yabwino yopemphera, nthawi yabwino yakusanthula mawu, kuwerenga ndi mtima wona ndi kumutsata Yesu Khristu. Tikupitiriza pamene tinalekeza sabata latha. Yohane chapter 14 verse 6 pali mawu awa: Yesu ananena naye, ine ndine njira ndi choonadi ndi moyo, palibe munthu adza kwa Atate koma mwa ine. Yesu mwini moyo adafotokoza momveka bwino kuti iyeyo ndiye njira, choonadi ndi moyo. Phunziro limene lapita tidamba kuona za lemba la chilombo. Tidawerenga mu Chivumbulutso chapter 13 verse 18 pamene akunena kuti pano pali nzeru, iye wakukhala nacho chidziwitso awerenge chiwerengero cha chilombo, pakuti chiwerengero chake ndi cha munthu, ndipo chiwerengero chake ndicho 600, mphambu 60 kudza zisanu ndi chimodzi. Tikuphunzira nkhani ya lemba la chilombo. Ndi tidapeza kunena kuti Satana zimene amapanga amatenga chimene Mulungu wachikhazikitsa, Yesu nkuyimika chake cha feki. Ndipo tisanasanthule kwambiri za lemba la chilombo tidaona kuti n'kwabwino tione kuti Mulungu wakumwamba kuti nkhani ya chizindikiroyi iye adatiuza motani m'malemba. Ndi tidawerenganso Chivumbulutso chapter 7 verse 1 mpaka 3. Zitatha izi ndinaona angelo anayi ali nkuyimirira pa ngodya zinayi za dziko, akugwira mphepo zinayi za dziko kuti ingawombe mphepo pa dziko kapena pa nyanja kapena pa mtengo uliwonse. Ndipo ndinaona ngelo wina anakwera kuchoka potuluka dzuwa, ali nacho chizindikiro cha Mulungu wa moyo, ndipo anafuwula ndi mawu akulu kuyitana angelo anayi amene adalandira mphamvu kuyipsa dziko ndi nyanja, nanena, musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira tidasindikize chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Mulungu wakumwamba adamuuza Yohane kuti mavuto asadayambe kuomba pa dziko lapansi kudzamkomera Mulungu kuyambeka kusindikiza chizindikiro pa akapolo ake, atumiki ake, anthu ake okhulupirika amene amusankha Yesu amene ali njira, choonadi ndi moyo. Mulungu afotokoza kuti iye ndi chizindikiro chimene akuyenera kuyika pamphumi pa akapolo ake. Ndi chizindikiro chimenechi nchimenenso Satana mbali inayi akunena kuti akuyenera kusindikiza pa anthu pamphumi kapena pa dzanja, akupanga counterfeit kapena kuti akupanga chake cha fake. Ndifunso timafunsana kuti kodi chizindikiro chimenechi ndi chiyani? Ezekiel chapter 20 verse 12, chizindikiro chimene Mulungu wakumwamba akuchifotokoza kuti Yesu ndi chizindikiro. Malemba akutinji Ezekiel 20 verse 12, ndipo ndinawapatsanso masabata anga akhale chizindikiro pakati pa ine ndi iwo kuti ine ndine Yehova wakuwapatula. Mulungu akufotokoza kuti ndiponso ndinawapatsa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine, kuti adziwe kuti ine ndine Mulungu wakuwapatula. Mulungu ali ndi anthu ake amene iyeyo akuwapatula nkwasiya padera, ali ndi anthu ake Mulungu wakumwamba. Ndi anthu akewo Mulungu adawapatsa chizindikiro sabata la iyeyo Mulungu wakumwamba, sila munthuyi. Ezekiel 20 verse 12 akufotokoza choncho. Koma funso nkumati mene malemba akuti ndiponso nawapatsa masabata anga, Mulungu adapereka liti masabata akewo? Adapereka liti masabata akewo? Genesis chapter 2 verse 1 mpaka 3. Genesis chapter 2 verse 1 mpaka 3. Mulungu adapereka liti masabata akewo?
ndipo zinatha kupangidwa zakumwamba ndi dziko lapansi ndi khamu lawo lonse. Tsiku lachisanu ndi chiwiri Mulungu adamaliza ntchito yonse anayipanga, ndipo anapuma tsiku lachisanu ndi chiwiri ku ntchito yake yonse. Mulungu ndipo anadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeretsa limenelo, chifukwa limenelo adapuma ku ntchito yake yonse imene Mulungu anayilenga ndi kuyipanga. Haleluya! Mulungu akumwamba pa chilengedwe adalenga zinthu zonse. Tsiku la namba 7 lachisanu ndi chiwiri Mulungu adapuma, adapangapo zinthu zitatu pa tsiku limeneli. Adapuma 1, adadalitsa 2, adalipatula 3. Zinthu zitatu zimene Mulungu akumwamba adachita. Ndi mmene akuti ndiponso napasa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwowo ndi ine, kuti adziwe kuti ndine Mulungu wakuwapatula. Tsiku limene Mulungu akumwamba adapereka sabata lake ku mtundu wa anthu, adampanga Adamu ndi Hava ndi kuchilengedwe. Kulibeko mtundu wa munthu ina aliyense, kulibeko Muyuda. Mulungu adakhazika sabata lake. Ndi pa chilengedwe, dzuwa limene ife timasangana nalo, mwezi umene ife timasangana nawo, madzi amene ife timasangana nawo, Mulungu adakhazika pa chilengedwe, ndipo ndi zosasintha chimodzimodzinso. Tsiku la namba 7 tisanthula zambiri mu phunziro ili. Ndimafuna uone chinthu china chofunikira kwambiri mu ganizo la chilengedwe ichi. Tikamayang'ana dziko lapansi, kutuluka kwa dzuwa, kulowa kwa dzuwa, maola 23 ndi maminesi 56, timaona kuzungulira kwa mwezi mu zigawo zitatu. Mwezi woonekera wonse, wa hafu, kota komanso 3/4. Ndi timazaonanso nkugawidwa kwa nyengo zosiyanasiyana. Paloti munyengo yetenthe, kuli nyengo yozizira, kuli nyengo ya mvula. Nyengo zonsezi zimaonekera ukamona mene dzuwa likuwalira, mene kumakalowera, mene kumatulukira, mene mwezi kumaonekera, zimaonekera zonsezi. Mulungu adazikhazika monga mene zilili. Koma pali chinthu chimodzi chimene sungachipeze mukuzungulira kwa dzuwa, ndiwo masiku 7. Ngakhale asayansi sadayambe alembapo kuti mwezi mene ukuyenderamo, dzuwa mene likuyenderamo, masiku 7 akutherapa. Zimenezi umazipeza m'buku lopatulika lokha basi mu chilengedwe. Chifukwa m'buku lopatulika mene akutifotokozera tikayang'ana wiki mene imakhalira ndi maola 160. Zimene zikuonetsa kuti pa chilengedwe apa mene Mulungu akuti adamaliza kupanga zonse, nalipatula tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi mmene lilimo. Koma tikuyenefe kumvetsa kuti Mulungu akulankhula kuti chani kwa ife. Mutu wathu, phunziro lathu ndi COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Ndi chifukwa cha nkhani ya lemba la chirombo tisanambe kulisa anthu amene taonera ku Chivumbulutso 13:18, tikuyena kuyamba tapeza kale chizindikiro cha Mulungu akumwamba mchimene tikuunika pa nthawi ino. Genesis chapter 2 verse 1 mpaka 3 ndimene tawerenga. Ndi ndikuwerenga nawonso m'bale wanga Exodo chapter 20 verse 8 mpaka 11. Exodo chapter 20 verse 8 mpaka 11 pali mawu awa: uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Yehova Mulungu wako. Usagwira ntchito iliyonse, kapena iwe wekha, kapena mwana wako wamwamuna, kapena mwana wako wamkazi, kapena wantchito wako wamwamuna, kapena wantchito wako wamkazi, kapena nyama zako, kapena mlendo amene ali m'mudzi mwako. Chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi, ndi nyanja, ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la sabata kuti likhale lopatulika. Haleluya! Yehova Mulungu wamphamvu zonse adalenga zinthu zonse ndi kupereka malamulo 10. Limodzi mwa malamulo 10 lakhudza pa nkhani ya sabata. Malemba akufotokoza kuti uzikumbukira tsiku la sabata likhale lopatulika, masiku asanu ndi limodzi uzigwira ndi kumaliza ntchito zako zonse. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata lakupumula la Yehova Mulungu wako, sakuti la munthu. Sabatalo ndi la Yehova Mulungu wako. Ndi m'bale wanga iwe, Mulungu wanga, mayi wanga, abambo wanga, ngati mmampembedza Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, Mulungu ameneyo amene dzina lake ndi Yehova ali ndi sabata lake. Ndimene oneko Ezekiel 20:12 kuja kuti ndiponso napasa masabata anga apa akupereka kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine, kuti adziwe kuti ine ndine Mulungu wakuwapatula. Nditamva verse 11 zimene akufotokoza nchifukwa chani Mulunguyo akumuwuza munthu
kuti apume. Verse 11 akunena kuti chifukwa masiku asanu ndi limodzi Yehova adamaliza zakumwamba ndi zapansi ndi nyanja ndi zinthu zonse zili m'menemo, napumula tsiku lachisanu ndi chiwiri. Chifukwa chake Yehova anadalitsa tsiku la Sabata kuti likhale lopatulika. M'bale wanga, chizindikiro cha Mulungu wakumwamba ndi anthu ake. Marko chapter 2 verse 27 mpaka 28 pali mawu awa. Zonsezi tikuwerenga ndi kusanthula cholinga timvetse bwino nkhani ya lemba la chirombo, chifukwa mutu wathu ndi COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Ndikuwerenga Marko chapter 2 verse 27 mpaka 28. Ndipo ananena nawo, Sabata linayikidwa chifukwa cha munthu, si munthu chifukwa cha Sabata. Motero Mwana wa Munthu ali mwini dzuwa la Sabata. Haleluya. Tamva mawu osangalatsa amene Yesu mwini moyo akulankhula. Yesu amene walankhula pa Yohane 14 verse 6 kuti ndiye njira, iyeyo choonadi ndi moyo. Akulankhula kuti Sabata linayikidwa chifukwa cha munthu. Ndi chifukwa chake Yehova akulankhula kuti ndiponso napatsa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine. Ndiye Mulungu adapereka Sabata. Ndi chifukwa chake akumuzanso munthu, uzikumbukira tsiku la Sabata likhale lopatulika. Akati uzikumbukira ndi kuti munthu adamba wauzidwapo. Zimatheka mayi kuchoka pa khomo nkwauza mwa ana, mupite kunsika magule ndiwo. Akamanyamuka kachiwiri, mukumbukire kagule ndiwo zija ndi kuti adauzidwapo. Ndi apa Yesu akunena kuti Sabatalo lidayikidwa chifukwa cha munthu. M'bale wanga, ngati Mulungu akunena kuti ukagwira ntchito uzipuma, Mulungu ngwachikondi. Samafuna uzigwira ntchito ngati kapolo. Ukagwira ntchito upume. Masiku 6 ugwira ntchito, lachi 7 upume, kukufunira zabwino, kundifunira ine zabwino. Ndi akuti lidayikidwa chifukwa cha munthu, osati chifukwa cha Muyuda. Chifukwa cha munthu. Ngoni ndi munthu, Mulomwe ndi munthu, Muyawo ndi munthu, Mtumbuka ndi munthu. Sabata lidayikidwa chifukwa cha munthu. Ndi chifukwa chake chichizindikiro cha Mulungu wakumwamba. Zakuyezi nanga. Ndi Yesu mwini wake abetchera kuti motero Mwana wa Munthu, kusinena iye mwini wake Yesuyo, Mwana wa Munthu ndiye mwini dzuwa la Sabata. Mu chapter 20 verse 8 mpaka 11 Mulungu anena kuti Sabata la Yehova. Yesu akuti ndiye mwini wa dzuwa la Sabatalo. Nanga mwini wake Yesu adachita motani? Tikuyang'ana nkhani ya chizindikiro cha Mulungu wakumwamba. Chifukwa chani? Satana na Yesu ali bize kupanga macounterfeit ake, ali bize kupanga zake za fake. Luka chapter 4 verse 16 muli mawu awo. Ndipo anadza ku Nazareti kumene analeredwa. Ndipo tsiku la Sabata analowa msunagoge monga anazolowera, nayimiramo kuwerenga mkalata. Yesu mwini moyo amene ali njira, choonadi ndi moyo. Taona zimene akupanga Yesuyo. La Sabata lakwana akalowa msunagoge monga anazolowera, monga amachitira Sabata lililonse. Nanga iwe chisankho chako nchotani m'bale wanga? Ndikufuna ndikubetchere kunena kuti upange chinthu china, uzipatse mpata ofufuza, upeze dictionary kapena mabuku a chama choda encyclopedia, nde uyang'ane zinthu 5 izi. Zimene utazipezezo upite khandi kwa akulu ampingo, khandi kwa abusa, khandi kwa shehe ukafunse. Ufufuze kuti Saturday amati chani, Sunday amati chani, 7th day amati chani, first day amati chani, Sabbath amati chani. Uyang'ane mma dictionary kapena mma encyclopedia. Ukadzipeza zimene zozo upange chisankho. Tukambirana nkhani ya chizindikiro cha Mulungu wakumwamba. Yesu adasunga Sabata. Nanga ophunzira ake, Yesu atakwera kupita kumwamba, ophunzira ake a Yesu adachita motani? Machitidwe atumwi chapter 15 ndikuwerenga verse 42 mpaka na 44. Machitidwe atumwi chapter 13 verse 42 mpaka na 44 pali mawu awo. Ndipo pakutuluka iwo anapempha kuti alankhule nawonso mawu awa Sabata likudzawa. Ndipo mmene anthu a msunagoge anabalalika, Ayuda ambiri ndi akupinduka opembedza anatsata Paulo ndi Barnaba, amene polankhula nawo anawawumiriza akhale mchisomo cha Ambuye. Ndipo Sabata linalo udasonkhana pamodzi ngati mudzi wonse kumva mawu a Mulungu. M'bale wanga, ukuyimva nkhani? Yesu adakwera kupita kumwamba, ophunzira ake atsala. Pa tsiku la Pentekoste chapter 2 ayandira Mzimu Woyera ali pa iwo. Paulo akukumana ndi Yesu pa njira ku Damasiko mu chapter 9.
amene Mulungu anamudzodza ndi Mzimu Woyera. Ndi Malemba kufotokoza kuti adapita kumalo kumati akapeza kuti anthu akusonkhana, nasonkhana Sabata ili nalalikira za m'Malemba. Anthu atamva kulankhulidwa kwa mawu adapempha kuti Sabata linalo mudzabwerenso, kusonyeza kuti Sabata ndi Sabata anthu amakumana nkumamva mawu a Mulungu. Paulo adayankhula mawu pa Roma chapter 3 verse 31. Kodi tidzayesa chilamulo chabe chifukwa cha chisomo? Msatero ayi, koma tikhazikitsa lamulo. Funso nkumati, chizindikiro ichi cha Mulungu wakumwamba, Sabata ili tsiku namba 7, masiku athu anu tingazindikire bwanji? Chifukwa ku Genesis angoti tsiku loyamba, tsiku lachiwiri, tsiku namba 7. Koma mlokhumi a Mulunguso akuti uzikumbukira kusunga tsiku la Sabata likhale lopatulika, uzigwiranso masiku asanu ndi limodzi. Koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi Sabata la kupumula Yehova, tingadziwe bwanji masiku athu anu? Luka chapter 24 verse 1 mpaka na 2. Luka chapter 24, tsegula Bible lako lombale wanga kuti tiziyendera limodzi, pa mawu awo mawu angokoma kwa basi. Luka chapter 24 verse 1 mpaka na 2 pali mawu awo. Koma tsiku loyamba la Sabata mbanda kucha anadza kumanda atatenga zonunkhira adazikonza, ndipo anapeza mwala unakunkhunizidwa kuuchotsa pa manda. Yesu adayikidwa m'manda. Ukamalinga chapter 23 verse 50 mpaka na 56. Adayikidwa m'manda. Ophunzira ka Yesu adapita kukakonza zonunkhira nakapumula monga mwa malamulo. Ndi kuta cha mmawa wa tsiku loyamba adapita kumanda kuti akadzoze mtembo Yesu mafuta. Kumeneko nkumene chapter 24 verse 1 akunena kuti koma tsiku loyamba la Sabata mbanda kucha anadza kumanda atatenga zonunkhira. Bible likufotokoza kuti tsiku limene Yesu adauka kumanda ndi tsiku loyamba la pa Mulungu. Dziko lonse lapansi limadziwa kuti Yesu Khristu adauka m'manda Sunday, tsiku loyamba la pa Mulungu. Malemba akutero akuti tsiku limene Yesuyo adauka ndi tsiku loyamba la pa Mulungu. Pakamwa pa mboni ziwiri zitatu chinthu chiwena kukhazikika. Mboni yachiwiri Mateyu chapter 28 verse 1 and 2. Mateyu 28 verse 1 and 2. Ndipo popita dzuwa la Sabata, pamenepo akuti popita dzuwa la Sabata mbanda kucha tsiku lakuyamba la Sabata anadza Mariya wa Magadala ndi Mariya winayo kudzaona manda. Ndipo onani panali chivomezi chachikulu, pakuti mngelo wa Ambuye anatsika kumwamba nafika kukunkhuniza mwalawo nakhala pamwamba pake. Haleluya. Malemba akufotokoza kuti Sabata litapita mbanda kucha wa tsiku loyamba ndimene amayi amapita kumanda. Ndimene akuti no ndipo popita dzuwa la Sabata kutanthauza kuti Saturday ladutsa monga tsiku namba 7. Kucha kwa mama wa tsiku la Sunday mpamene ophunzira ka Yesu akupita kumanda kandzodze Yesu mafuta. Bale wanga mawu kudamveke bwino ndi ukoma motere muzindikira tukambankhana chizindikiro cha Mulungu akumwamba. Mwafotokoza kuti ndiponso nawapatsa masabata anga kuti akhale chizindikiro pakati pa iwo ndi ine, kuti adziwe kuti ine ndine Mulungu wakuwapatula. Yesaya 58 verse 13 pali mawu awa. Musabata la Yehova muli madalitso ochuluka kwa basi, pa Mulungu akumwamba sangakhazikitse chinthu nachidalitsa madalitso nkuthera pa chilengedwe pompo. Sidzingatheke. Akuti bwanji mawu a Mulungu? Yesaya 58 verse 13 pali mawu awa. Uwamvetsere bwino m'bale wanga. Ukaletsa phazi lako, ndiyambirenso kuti umvetse bwino. Ukaletsa phazi lako pa Sabata ndikusiya kuchita kukondwerera kwako tsiku langa lopatulika, ndikuyesa Sabata tsiku lokondwa lopatulika la Yehova lolemekezeka, ndipo ukalilemekeza ilo osachita njira zako zokha, osafuna kukondwa kwako kokha, osalankhula mawu ako okha, pomwepo udzakondwa mwa Yehova. Ndipo ine ndidzakuyendetsa pa misanje ya dziko lapansi, ndipo ndidzakudyetsa cholowa cha khola lako Yakobo, pakuti pakamwa pa Yehova panenapo. Kuchita kusaini natu kumapetoko akuti pakamwa pa Yehova panenapo. Wanena kuti chani? Akuti ukaletsa phazi lako pa Sabata, kapena ukasiya kuchita kukondwerera kwako, ukasiya kupita ku ofesi kwako, ukasiya kupita ku business kwako, ukasiya kupita ku kwatu kwako, ukasiya kupita ku zinthu za dziko zosiyanasiyana, ukasiya ndikumulemekeza Mulungu wakumwamba, ndikumpembedza pa tsiku lake madakhazikitsa. Mulungu akulonjeza kuti adzakuyendetsa pa misanja, kapena kuti pamwamba pa moyo uno. M'bale wanga tamulawe Yehova unoti ngokoma. Mwina nkutheka banja likuvuta,
mwina nkutheka ntchito ikuvuta, mwina nkutheka business ikuvuta. Tapanga chisankho chosunga sabata la Yehova, uone ngati Mulungu wakumwamba zimene akufotokoza pansi sazakuyendetsa iye pa misanja ya dziko lapansi. Mulungu si munthu kuti akaname ayi. Mulungu si munthu kuti akaname. Aheberi chapter 4 verse 9 ndi 11 pali mawu awo. Momwemo utsalira mpumulo wa sabata wa kwa anthu a Mulungu. Chifukwa chake tichite changu chakulowa mpumulowo kuti wina angagwe mchitsanzo chomwe chakusamvera. Uyu ndi Paulo pakulemba buku la Aheberi. Akufotokoza kuti tichite changu. Akufotokoza kuti tichite changu kulowa mpumulo wa sabata. Changu. Kuopa kukhala chitsanzo chakusamvera. Lucifera adachita kusamvera kumwamba. Adadzikweza, adachita thamo mpaka nakulimbana ndi Mikaeli Yesu Khristu. Ndadamponya ku dziko. Makani amadachita Lucifera palamulo la Mulungu wakumwamba akuapanga tsiku la lero. Ndi malemba akuti ifenso tichite changu chakulowa mpumulo wa sabata kuopa kukhala chitsanzo chomwe chakusamvera. Yohane chapter 14 verse 15 pali mawu awo. Ngati mukonda ine, sungani malamulo anga. Yesu mwini wake akunena kuti ngati timukonda, m'bale umazitcha okhulupirira, umazitcha born again, m'bale iwe umazitcha kuti ndiwe Mkhristu, umazitcha ndi wotsata Mulungu wakumwamba, umampembedza Mulungu wakumwamba. Kandi umatani kamwina muli monsemo, koma Yesu akuti ngati ukuti umamukonda Yesu usunge malamulo ake kuphatikizapo sabata. Chifukwa chani? Yesu akuti ndiye mwini wa dzuwa la sabata. Yohane chapter 15 verse 14. Muli abwenzi anga inu ngati muchita zimene ndikulamulirani ine. Ndi Yesu atilamulira izi akuti ngati ungachite ukhala bwenzi lake. Kodi ukudziwa kuti COVID-19, 5G ndi zina zonse zimene zikubwera pa dziko lapansi, Satana zambiri wazikhazika kuti akazunza anthu okhulupirira. Chivumbulutso 12 verse 17 pali mawu awo. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi, kapena kuti Satana anakwiya ndi mpingo, ndi chinachoka kunka kuchita nkhondo ndotsala mbewu yake. Amene asunga malamulo a Mulungu nakhala umboni wa Yesu. Anthu amene akusunga malamulo a Mulungu kumapeto a moyo, Satana awathira nkhondo sizinaoneke. Ngati udayaka mtengo wa uwisi Yesu Khristu kuli kuposa kuti ali nowuma. Ndi Yesu mwina kuti ngati mukonda iye tisunge malamulo ake. Ndi Satana anadana ndi Yesu. Amene sangasunge malamulo ake adana naye. Amene angasunge sabata la Yehova akhala nkhondo yayikulu nakhala umboni wa Yesu. Chivumbulutso 14 verse 12 pali mawu awo. Pano pali chipiriro cha oyera mtima cha iwo akusunga malamulo a Mulungu ndi chikhulupiriro cha Yesu. Yesu ndi malamulo sizikulekanitsidwa. Yesu ndi sabata sizikulekanitsidwa. M'bale wanga, chisankho chako nchotani? Tikupita kumapeto uthenga mu tsiku la lero, koma funso langa ndilo kuti chisankho chako nchotani? Yohane adafotokoza mawu awo. 1 Yohane chapter 2 verse 3 mpaka 4 pali mawu awo. Ndipo umo tizindikira kuti tamzindikira iye ngati tisunga malamulo ake. Iye wakunena kuti ndi mdziwa iye, koma wosasunga malamulo ake ali wabodza, ndipo mwa iye mulibe choonadi. Tamva mawuwa m'bale wanga. Yesu akuti ngati iweyo umanena kuti umamudziwa akuti usunge malamulo ake. Ndizindikira kuti Yakobo chapter 2 verse 8 akunena kuti amene akhumudwa pa lamulo limodzi wachimwira wonse. Ukangosunga sabata nuchitanso chigololo wachimwira malamulo wonse. Ukasunga zina zonse nkukana sabata la Yehova wachimwira malamulo wonse. Fa malamulo onsewa amangidwa pa chikondi. Ndi Yesu akunena kuti iye amene angati amamudziwa Yesuyo koma sasunga malamulo ake ali wabodza, ndipo choonadi mwa iye mulibe. Yesu akunena kuti ine ndine njira imene akuyenda moyo, choonadi iyeyo ndi moyo. Ndengati munthu anganota kumudziwa Yesu koma malamulo ake osasunga, ndekuti Yesu mwa iyeyo mulibe. Alimo ndi ndani? Yohane chapter 8 verse 44. Ngati Yesu akuti mwa iyeyo amene akuti amamudziwa Yesu koma malamulo ake sakusunga, mwa iye mulibe choonadi. Nde choonadi ndi Yesuyo. Ndekuti alimo ndi ndani? Yesu mwini wake akulankhula. Yohane chapter 8 verse 44 pali mawu awo. Inu muli ochokera mwa Atate wanu mdierekezi, ndipo zolakalaka zake za Atate wanu mufuna kuchita. Iyeyu anali wambanda kuyambira pachiyambi, ndipo sanayima mchoonadi, pakuti mwa iye mulibe choonadi. Pamene alankhula bodza alankhula za mwini wake, pakuti ali wabodza ndi Atate wake wabodza. Mbalongo kumva mawuwa. Yesu akulankhula choncho akuti ngati ungakani chizindikiro cha Mulungu wakumwamba, sabata la Yehova Mulungu wakumwamba, malamulo ake akuti uchita za Atate wako mdierekezi, chifukwa iyeyo ndi wambanda. Ndi wambanda amakhala kuti waba.
ndi sabata la Yehova limene Mulungu adalika monga chizindikiro ndi chifukwa chake Mulungu sakutibisira kutionetsera ku Chivumbulutso chapter 13 kuti kuli chizindikiro lemba la chirombo. Chinjoka chidatenga ulamuliro wake, mphamvu zake, ukulu wake ndikuyika mu ufumu chirombo. Ndi uyu wambandayi adakhazikitsa sabata lake, adakhazikitsa chizindikiro chake. Ndidziwa kuti sabata la Yehova ndi chizindikiro cha Mulungu ndi anthu ake. Ndi nayenso Jabulosi monga Mulungu wa dziko lapansi wayikanso naye sabata lake. Kufanizira Daniel chapter 7 verse 25, nidzesa kusintha nthawi ndi chilamulo. Koma Yesu amakukonda m'bale wanga, ndifaka kuvumbulutsa zonsezi chifukwa maganizo amene atsala ku moyo uno Yesu asanadze ndi nkhani ya kupembedza kokha basi. Ndi Yesu akukondayo, Yesu ndikonda ine, mpulumutsi wathu amene ali njira, choonadi ndi moyo, amene ali mwini wa dzuwa la sabata, akulankhula mawu awa pa Yohane chapter 10 verse 10. Sikudzambala koma kuti ikabe, ndikupha ndikuononga, ndadza ine kuti akhale ndi moyo ndikukhala nawo wochuluka. Akuti Satana kwake ndikuba, kupha ndikuononga, koma Yesu adadza kuti iweyo ineyo tikhale ndi moyo, moyo komota ndikodi wochuluka. Ndoti ngati sungamutsate Yesu, dziwa kuti moyo sukhala wochuluka. Palibe kuima pakati, tili ndi ambuye awiri, Mulungu wakumwamba Yehova mwini dzuwa la sabata, Satana mulungu wa dziko lapansi amene akukhazika lemba lake la chirombo. Palibe munthu kukhala pakati, moyo wakupembedza ukhala kwa Mulungu kapena kwa Jabulosi. Munthu sakhala ndi ambuye awiri kuti mkutheka ngansangalatsi winayo. Panga chisankho choyenda ndi Yesu, pakuti Yesuyo ndi amene ali ndi moyo wosatha, pakuti Yesuyo ndi amene afuna kukhala moyo wochuluka. Ambuye Mulungu wakumwamba akudalitse. Tikamakumananso sabata la mawa kapena kuti wiki ya mawa, tidzakhala tikuwunikira pa lemba la chirombo mwakuya ndi mokhazikika chifukwa nthawi ndi yapita. Yesu Khristu akubwerapo mpano. Ambuye akudalitse namusunge Malawi mu mtendere kufikira kudza kwa Yesu Khristu. Amen. Nthawi ndiyo mwe yachita njiru, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvesa radio ndi chidwi. Kumbukirani kunena kuti programu iyi kupezaniso ndi sabata ya mawa nthawi ngati yomwe ija, pamene Evangelist Yanko Malizani apitilize kufotokozera nkhani zokhuza coronavirus, network ya 5G, komanso lemba la chirombo kuti kodi Baibulo likuti chani pa zokhuzana ndi masiku osiriza tilukhalawa. Kodi Mulungu afuna inu ndine tizitani? Kumbukirani tili ndi moyo ndi cholinga, sitangopezekapo mwangozi ayi. Mulungu akufuna kuti inu ndine tikonze ubale wathu wabwino ndi iyeyo, zikatero zathu zatiyendera bwino. Kumbukirani kunena kuti ifeyo ndife anthu oposa agonjesi. Anthu oposa agonjesi zikutanthauza kunena kuti alipo amene amagonjesayo, ife amangotimenyera nkhondo, koma zimenezo zimatheka ngati ubale wako uli wabwino ndi Mulungu. Kumbukirani kunena kuti mwawi ulipo woti inu mukhoza kuchita mafunso kapena kuchita ndemanga zanu pa zimene mwamva mu programu imeneyi, ngakhalenso zina zimene simunazimve pochalamya kapena kutumiza text message kapena kuyankhula pa WhatsApp pa 0manayina25614147 0manayina25614147 kapena 0821769 323 0821769 mukatero muyankhulana ndi Evangelist Yanko Malizani. Dzina langa ndi Johnny Mulimbika, mwakoma nonse pitizani kumvera maprogramu otsatirawa. Ndapita. Yakwana nthawi ya ulendo, tsopano valema lamba. Yakwana nthawi ya ulendo, tsopano valema lamba. Sana nene tsiku kapena tawi yomwe ife tinyamuke. Sana nene tsiku kapena tawi yomwe ife tinyamuke. Ulendo watu ndi ulendo vuta, tiyeni tikonzeke. Ulendo watu ndi ulendo vuta, tiyeni tikonzeke.